Mucho duro si. Sa eh. Stay? Nos ta on? Nos ta back, back, back kinan ku otro episodio di Djis pa Papia Podcast for di Checkpoint Color. Ku nos brother, hermano, maestro, Freddy Montoya. Danki pa bini, man. Danki. Danki pa bini. Serio, serio. Danki na Tras un par di tempo kaba mi no, kai ke mester bini un rato. Nos papia mi koba den bo kabes un rato. So, bo ta un guy hopi interesante, man. Di hopi tempo, ami sa, abo no ta korda mi full, full, full di mes pasobra bo ta deal, bo ta deal ku asina hopi hende. Pero tempo di Sparkling Tour ta prome bia ku mi a haña eksperensia ku bo, ora ku bo ta ta prepara e kiografia di e E muchanan kuminsá bai stage. Bo ta Mi ta manera ok. E ta por mi bia pa mi, mi ta dieseis aña, mi ta wak kon e guy ke bin aden manera ok. Ke abo para kinan hasi esei esei anto fuer pero alegre, bo sa manera ku un spiritu di manera. Anto mi a keda kòrda kòrda bo di e tempu ei manera no e guy aki e ta bo ta bo sa ke tin bia komo persona bo por laga algo sea positivo òf negativo den den un hende bo sa por mi bia ku bo. Esei e prome impresion semper ta konta. Anto ami no tabata sa mes e tempu ei kiko bo ta ta hasi pasobra mi ta mucha bo sa mi no sa. Mas mi a krese ah no bo ta den esaki bo ta hasi esei bo ta hasi esei wow pero bo ta esei no ta loke resalta pa mi e bo sa e alegre ku bo ta kon bo ta hasi el di manera brother pero ki tin anto kon bai ke aña te bo Bon aña aña ta koriendo i kuné tambe tur proyekto. Pero mi ta sinti ku e ta un periodo hopi bendishoná. Mirando mas tanto ku nos a pasa un periodo hopi dip. Anto e energia tòg eifó ta grandi aunke tin hopi limitashonnan ainda, pero mi ta kere ku nos a pusha. Importante ta pusha pa e kosnan por sigui draai aunke hopi konsiente ku nos mester di mas, mas, mas fondo, mas. Bai di di bai klap di pum pum pum. Si si pasobra nos ta bo sa a yega un limite unda bo a kansa ku hende ta ta boga si e ta bon ku nan ta boga pa bo ta kreativo pero kreatividat ta yega un limite na unda mi ta mira ku e barita magiko ya no ta hasi magia mas. Anto, kiko ta e ingrediente ku ta falta nos pa nos por yega un nivel mas alto? Ta apesar ku nos ta pone pasion, nos ta hasi tur kos imposibel un realidat. Tok mi ta kere esaki ta pa pusha, pa motivá tambe, pa mustra afó ku, ah, bo sa kiko ta mi meta? Mira atras, wak atras i wak ku mi a laga e stapnan positivo ku mi por bisa, ok, Sera mi wowo ku trankilidat, mi mira atras i mira frutonan, inkluso mi ta mira simiyanan ku a kumsa broi. Anto por ta e e ta duna frutanan ku despues mi mes por disfruta di dje. Anto mi ta kere e aña bai positivo, mitad di aña, ya nos ta na mitad di aña i nos a premira otro semestre hopi positivo i ku hopi bendishon. Sa, hopi bon no, ba kuminsá di biaha kuné pasobra ku e fondo ruman. Anos, anos ta tur kos ku mi ta. Hopi biaha mi ta bis'é, Anos ta hasi kon aki nos so, pero kon aki set up, nos ta sponsor nos mes, nos ta pusha nos mes pa anto nos ta nos ta kuminsá di aserká hende pero nos nos ke manera dje ora nos ta manera di leu manera hey wak nos por hasi konan kreativo nos por kuminsá stimulá nos por pero nos mester di apoyo e no ta djis e plaka so e ta djis e bo tin ku kere pasobra si bo ta bin ku plaka den un kos bo sa bin plaka den dje pero Kere i wak e vishon di manera wow, nos tin hendenan kinan ku por krea obranan di arte ku Aruba so, Karibe so por trese. Pero papiando di Karibe i papiando den e mundo teatral bo a misa, bo sa kiko mi ta gusta di hendenan di Cuba? Ku Cuba tin e teatro di mas perfecto di mundo den sentido ku Tiki rekursonan ta kapas di hasi kosnan imposibel, hopi grandi. Anto, mi ta kere tin biaha, no ki men mi ta hustifikando e hecho ku nos no ta hayando fondonan, no. Mi ta bisando, mi ta boga pa nos ta kreativo den sentido di, di, di tin biaha nos ta bai pa produkshonnan na unda e esensia humano ta bai pèrdí, dekornan mahestuoso i un, i un puesta en esena sin kurason. Anto kiko, òf delaster biaha mi ta mirando ku nos ta invertí hopi placa den e parti di media como refuerzo visual. Pero ki momento tin un un matrimonio, un relacion asina fuerte cu mi por bisa mi mes ta e protagonista principal di e evento, di e obra, di e performance y esun cu ta acompaña atras cu a sali mi hopi caro ta un berdadero refuerzo of esey lo tin hopi atencion. Anto mester cunsa ta den Caribe, Cuba, e limitacion, e limitacion nan ta haci cu esey no ta un limitacion, al contrario ta un bendicion pa nan, nan mester un muraya, ok. Ban crea un muraya humano. Nan mester un decor, ya, ban cusa crea un decor cu nos mesun curpa. Anto mi ta kere esey ta e rikesa di arte, cu arte bo por crea di nada, bo por haci tur cos. Di nada tur cos. Pero no no kier men mi ta hustifica, pasobra ban den e mundo teatral. Aruba no tin niun skol di arte, di teatro. Tin diferente skol di arte, academianan di arte visual. Diferente academianan di baile cu ta di aprecia tambe. Escol di musica, nos ta bendiciona cu nos tin un scol di musica, pero bisa mi, ok, ban un scol di teatro, na unda? Of, o nan ta yama bo, ay, ban duna un curso. Nos ta duna curso para pasobra nos kier sigui motiva y mustra cu e disciplina artistico di teatro ta ey. Anto cu ta hopi valioso, ta pa desaroyo personal, cognitivo, espiritual, e crecemento. Imagina bo cu teatro bo por bisti sapato di otro, anto laga cu e sapato aki por ta apreta, como pa tin e capacidad di bisti e sapato di otro. Bisti e carne di otro, e cuero di otro, e esencia di otro, e voz di otro. Anto e rikesa ey. Pero. Bisa mi un luga na unda mi por tin stage cu luz, cu cortina, cu habri cortina, luz, camara, accion. No tin ni luz, ni camara, ni accion. Pero toch nos ta boga pa tin teatro pasobra ta e ta un moribundo cu nos ta purba di resucita. Anto e moribundo, vagabundo aki mester haya mas atencion, mester haya mas personanan cu ta boga pa e disciplina di teatro y no solamente esey. E ta kai, e ta meskos ku nos. Sí, sí. Tur historia ta meskos. Sí, sí. E ta visual. Sí, sí. Visual, teatro, músika, teatro. Kai den mesun. Pero mi ta bisa e lamentabel di esaki ta e sistema. Nos ta mara na un sistema ku nos tin mester landa den esei. Nos no por landa en kontra di koriente sino landa ku sistema. E sistema ku kada periodo nos tin ku kambia di un sistema di gubernamental. Ku nos tin ku kambia kada un sierto periodo di otro vision. Anto nos mester start di nobo. Anto e filosofianan poderoso, bunita di otro ta kai afó. Òf mester reinisiá ku inisiativanan bunita ku despues nan ta bin kibr'é. Anto nos ta konstantemente lantando un kastel. Ku ku basenan ku por ta fuerte pero konstantemente no ta keda kla pasobra e ta deribá e struktura pasobra e espasio tabatin mester mas amplio anto e sistema ta esun ku ta hasi ku nos no por avansá. E ta stagna tur kos ruman. Pero si mi bisa bo ku di Karibe nos por bisa ku Aruba su pueblo ta hopi talentoso. Nos tin nos tin e bendicion cu nos tin talento na monton, den tur disciplina. Carnaval mes ta expresion di mas bunita di creatividad. Bay wak carnaval, cuanto creatividad ta ser desaroya. Un solo tema, aha, no, y un solo tema cu nan ta desaroya e ta de costume, den carroza, den shownan fascinante, maravilloso. Mi ta kere. E nos ta desperdiciando un fuente masha grandi cu ta e talento di nos pueblo Arubano. Esey ta e palabra, desperdiciar. Desperdiciar. Anto ta e ta jammer, e ta jammer paso bo ta demotiva hopi esnan manera nos ta strong, nos ta sigui bay, nos ta bisa bo ta wak boso y boso ta mira eh nos ta sigui traha nos con nos ta sigui porque ki mas nos tin pasobra e ta nos pasion e ta loke nos ke haci pero pa hopi otronan cu ta biniendo mas yong pa nan kisas nan ta nan. Nan ta kuminsá bai e otro kaminda i nan soñonan ta wòrdu kibrá. Korekto. Pasobra, kónchale, esaki ta loke eigentlik mi ke hasi. Pero mi na na mi lugá mi no tin un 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 sikiera un no bo no mester kargá bo sikiera un un man. Korekto. Osea duna bo un man pa pero abo ta pensa manera bo pasobra abo tin eksperensia di ba di abo ku bo ta ku departamento di kultura bo ta Korekto, korekto. pero Kiko kiko den bo eksperiencia bo ta kere ainda den tur bo añanan ku bo ta den e ramo aki ainda kisas nos no a nos no a komprondé komo komunidat mes paso ta bon nos por bisa sistema ku tur kos pero nos hendenan mes tambe ki bo ta bo ta pensa nos mes tambe falta di partisipá tambe no Ok mi ta. Mi ta antisipá promé ku Apoyá duna. Mas kosnan di afó ku nos ke bin. Ban struktur'é pasobra bo tin tres punto. E promé punto ku bo papia ku ta balioso ku tin bia nos ta gusta kibra soño di otro. Oke? Pero e e ta konstantemente doloroso. Awor aki mi ta den un proseso ku yama un proyekto multidisiplinario Pia Abou. Anto mi a mira mi mes. Korekto. Mi a mira mi mes. Ke mi bo ta pia abou tur dia ho? Tur dia mi ta hopi konsiente i mi ta hopi responsabel den e proseso. Pa mi por sigui kana, naturalmente mi no ta bai kana den asfalt ku pia abou, pero si mi ta ku un slop desente, lo mas desente. Pero mi ta mira ku e proseso aki a krea un turbulensia konstante, anto mi mester adaptá na nos. Mi kier ta un persona nechis. Si nan si si tin un reglamento ku bo tin mester kumpli kuné, ok. Pero mi lo tene na kuenta, pero si mi lo tene ta kuenta tambe komo parte di relato di e proseso kaótiko pa abo komo artista ku kier implementá un proyekto di sensibilisashon, kontakto di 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 liberá pa konektá. Anto nan tin mester konektá bo pa bo keda mará, nada di liberá. Anto e e e. No solamente esei, e reflexion di nan ta wak bo pia abao, nan ta relaciona bo cu tristesa. Anto hopi biaha nan ta purba kibra e soño cu bo tin, e deseo, e anhelo, e proyecto, pero mi ta bisa kico a falta na Aruba, fortalesa o parti pedagogico di personanan cu por construi e fasenan di soño. Pasobra hopi biaha nan ta bisa sigui soña, sigui soña, hóbennan sigui soña, sigui inspirá, sigui motivá, pero nunka nan ta bisa bo e proseso pa soña ta lo siguiente, soña, lanta fo'i soño i hasi e realidat. Pero kuantu ainda nan ta soñando si ni sikiera lanta fo'i soño? Pió pa hasi e realidat. Ok, bayendo na e pregunta si mi ta hopi agradesido. Mi tin e privilegio di por forma parti di e un empleado públiko, presta servisio pa ku nos komunidat den nomber di Departamento di Kultura. Pero mi kier, hopi biaha nan ta kuestioná Departamento di Kultura a base di produktividat, a base di kiko boso ta hasi, pero mi kier tambe habri wowo di komunidat, laga pueblo sa ku nos tambe ta limitá. No por laga ta ese ta e. Nos tin limitacionnan pa. Ese ta e problema tur caminda. Pa nos por sali bo. Correcto, correcto. Specialmente pa e beach mi ta bisa beach ki nan ta bisa e no ta e awe pero beach ta bisa tur ora beach lama. Si. Cultura. No tin placa pa cultura nunca. No tin, no tin. O lo por tin pero naturalmente nos ta nos ta pasando periodonan fasenan cu cu mester mester comprende ki e sistema ainda nos ta Komprondiendo e sistema, pero nos ta draai, nos ta purba di sigui inspirá, sigui motivá, sigui konstruí, sigui, sigui, bo, mi ta enkantá, Aruba pa mi a bira mi kas, pero kiko mi ta protehá di mi trabou? E parti di nostalgia. Mi sa ku kultura ta un poko mas amplio, no, un poko mas amplio no, kultura ta amplio, pero den kultura tin e similla aki ku yama folklor, tradishon, nostalgia ku ami ta konserbá pasobra mi ta mirando Ku ta bayendo pèrdí. Mañana nos no ta bai identifiká e esensia, e rais ei ku ta bisa mi di unda mi ta bin pa mi por realisá na unda mi ta i tambe na unda mi ta bai. Anto mi ta apresiá ku Departamento di Kultura te ainda tin e oportunidat di para firme pa protehá loke ta e herensia kultural, tangible, intangible, i loke ta nos esensia, nos tradishon, nos idioma papiamentu. Anto nos ta riba un kaminda, pero kiko ta falta? Hopi ruman. Nos falta empleado, nos falta ban bisa nos ta den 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 un momento ku avion ta ta bisando ku nos ta bai emprende un buelo. Pa nos por bai na laira i nos sa cual ta destino pa nos por aterisa safe. Pero mi no ta mi no ta cuestiona ningun ningun empleado, ningun sistema. Mi ta si mi kier bisa mi ta aprecia cu tog tin personanan manera mi coleganan cu ta haci tur esfuerzo pa mantene na pia loke mañan mes nos ta bai bisa. Danki Dios nos tabata ei pa asina ki nos por konserbá. Pero naturalmente ta mas amplio. Kultura ta amplio, kultura ta naturalesa, kultura ta forma di komuniká ku otro, kultura ta inkluso komprondé e artista su estruktura, ku nos no ta komprondé e struktura di un artista i e poko falta di responsabilidat, amor o pashon o balorisashon pa ku e artista. Nos ta komprondé e artista mes. Sí, no, ey, nos mester un show, kla, listo, i e fondo kuantu tabata? Ah, pa sonido 20.000 florin, pa pa luz 30.000, pa otro elementonan grandi, i pa artista, ah, sorry, nos no a pensa riba e punto aki. To, e ta di lamentá, pero sin embargo e ansha, e deseo di mustra i foku, tin artistanan den diferente disiplina ku kier profilá nan talento, ta bunita. Naturalmente mi no ta bisa pa nos por Regalá nos talento, pero si un bes ku bo ta kompartí bo talento sin pensa riba un fondo ekonómiko, tòg bo ta kresiendo. Pasobra un músiko tur dia mester ta konstantemente den práktika. Anto, Tiki tiki kos e mester kere ta keda kome. Sí, si bo ta frustra si bo no ta hasi e proseso di bai dilanti, bai dilanti, sigui desaroyá bo mes, sigui kompartí. Naturalmente mester yega un momento na unda nos mester balorá nos. Mester bin ku un akademia pa ku teatro, pa loke ta teatro. Mester bin ku mas eskolnan pa pa muchanan por desaroyá músika ta amplio, kanto, dominio di instrumento. To tin hopi talento empíriko. Tin hopi muchanan ku no ta ni sikiera ta bai eskol pero nan ta dominá tur e eskalanan, tur e akordenan, nan ta den mundo di komposishon. Anto e ta. Nos meta a kai ta kai di otro generashon pero ku nos meta tambe. Sí. Ta hendenan ku ta dominá kosnan ku no a ni Korekto, bai skol p'e. korekto, Siña korekto. traha konan kiko men Sí. e ta e ta bisto ku e Sí. ta nesesario ruman. Pero nos ta pa motivá, nos ta pa inspirá, nos ta pa mustra ku por, naturalmente sin sin ten e wowonan. Se, bo sa kiko mi ta gusta di fiesta di San Juan? E reflexion ku tin kada un di e elementonan di fiesta di San Juan. E wowonan mará, e lenso pa mara wowo. E palo den man pa dal. Anto e reflexion ey, incluso cu nos a caba di pasa e temporada aki di fiesta di San Juan, nos dushi de raga y mi bisa te ki punto nos como artista ta e Juannan cu tin e wowonan mara Te ki o tempo nos te ta bay ki kita, momento nos ta yeah. bay kita pa realisa cu nos tin un palo den man. Ki momento nos tin pa Kumsa realisá? pala ei anto kumsa Sí, pala. pero bo sa, Bate gayo. mi ta, mi ta encantá e rikesa multicultural y e rikesa di cada un di e elementonan den nos fiestanan tradicional. Nos tin, pa, pa, pa algo nos ta yama Aruba e isla feliz, paso constantemente tin un periodo na unda bo ta bisa, ok, ya e, e periodo di carnaval a caba, kico ta sigui? 18 di maart, ok, celebracion himno y bandera, festival un canto pa Aruba y himno y bandera. Manifestacionnan cultural, e periodo aki a caba 27 di maart, e celebracion di teatro ta caba, e multiculturalidad. Anto, cada un di e temporadanan aki, cada un di e elementonan aki, bo por saca elementonan grandi pa bo bisa realmente nos ta rico. So, loke ta radica pobreza di nos como ser humano ta cu nos no ta apoya otro, nos no a yega na un consenso di respeta e otro, e artista, otro organisacion, e parte di competitividad ta hopi dificil pasobra Aruba ta dividi. Pero di con bo ta kere nos asina? Pasobra mi no ta mi no ta wak esey ta pasa mucho na otro islanan. No, kere mi, kere mi, kere mi, si, Latinoamerica nan ta yama e celo artistico, celo artistico. Nos tin hopi celo artistico, nos tin miedo pa otro supera nos, incluso tin maestronan cu tin miedo pa e alumno super'e. Entonces esey tambe e yama celo artistico. Pero kico ta pasa? Si, cu nos sistema ta un spiel na unda nos ta wak nos mes refleha, pero bay wak den spiel di Aruba, Aruba ta dividi, dos pensamento. Ma mi sa e structura. Tres pensamento, ok. Anto, independiente di esei, nos tin un isla asina chikito, anto te ainda nos ta bisa pa riba, pa bou, pa riba, pa bou. Nos ta creando un division, anto mi mei mes ni sikiera ta ser considera. Ok, mi ta biba 25 aña na Weg Rooi Hundo, Weg Rooi Hundiano mi ta. Tin biahanan ta bisa, no, mi no taba yega na bo cas, bo ta loco? Kon bo ta hasi pa yega di bo kas i ainda sin auto pa yega te na playa? Anto, e polarisashon ku nos tin, e divishon di pensamentu, divishon, e ego, nos ta biba den, nos ta landando den ego, tin hopi ego. I nos komo artista nos por trai ku nos sensibilidat ku ego. Asina mes. Bo a resumí lokual mi kier a bisa. Anto, e ego mes ta tapando e bunitesa. Di loke ta un un tera asina bendishoná, chikito, ku bo por bisa, si nos ta boga pa unidat, nos mester demostrá den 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 arte. Si nos kier boga pa unidat, nos mester balorá, apresiá. Bia mi ta kasi yora di mira shownan na Kas di Kultura kasi bashí. Anto mi ta bisa, ok, pakiko nos ta den un sistema na unda nos no ta invertí? Ah, paso e ta karo, ok, mi ta komprondé nos ta den situacionnan ekonómiko difísil, mi ta komprondé esei, pero. Pero semper tin un excuse, ruman. Semper tin un excuse pa aporta arte. Semper tin un smusha, si no ta esei ta un otro ko. Sí. E no ta make sense. P'esei e obra ei ku nos a forma parti di dje, esun di Olga, Ode to Rembrandt, Pa mi anto ta te prome biaha ku mi a eksperensiá e potensial ku bo por krea algu i hinka hendenan. Bo no wak ku ta kòrda ku hendenan ta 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 ku e sonido dal pam! Hendenan ta reakshoná e sonido ah! Sí, sí. Sí, ta arte. Pasobra den arte bo sa kiko tambe ta pasa? Ku nos pa falta ku nos tin nos no tin e espasio e ku kondishonnan tékniko pa desaroyá den e kaso aki mi ta bolbe bin na teatro pasobra bo a papia di Rembrandt. Un excelente produccion di Cas di Cultura na unda bo persona forma parti, dirigi exitosamente pa Olga cu un elenco cu mi ta bisa te si tin obra di siglo e lo bay cu e obra di siglo pasobra e calidad di actuacion e calidad contemporaneo di e obra ta uno grandi e produccion cu Cas di Cultura nos tur nos tur reflexionan constantemente cu ta bin confrontacion anto. Kiko ta pasa? Ku dor ku nos no tin e struktura, e elementonan kla, nos no ta siña e aktor mes pa kibra di tres muraya. Nos no tin ni sikiera espasio físiko pa desaroyá teatro, ku nos ta bai bisa bense di tres muraya ku ta e muraya ku tin dilanti di bo ku públiko. Kon bo ta kapas di mishi ku sensibilidat di otro? Mustra ku arte ta un espasio manera kupidonan ku ta tira flechanan unda ta mishi ku kurasonnan. Kua. Ki momento bo sintimento ta kapas di traspasá e muraya ei? Laga otro sinti doló, laga otro sinti alegria, laga otro sinti pasion, laga otro sinti soña ku bo, biba, bisti bo sapato, bai den den e fantasia, den e realidat i e final e momento, e espasio di kompartí ku públiko na unda Nan ta bisa bo, elogia bo, bisa bo bai sigui anto e e vitamina ey nos ta perdiendo pasobra nos no tin nos ta un pueblo na unda e tempo a bira limita na unda mi ta bai wak e ora despues mi ta bai of nos a bira asina pober cu nos ta limita di bisa den un nota den Facebook excelente produccion ya ta eynan pero e interaccion Cu e actor pa e actor crece o e falta di sinceridad pa ey tremendo espectaculo tremendo mi ta felicita actor enton e volnan ta destruyendo bo espectaculo cu bo a gawa pasobra nos no tin e capacidad di sinceridad of of independiente cu nos no tin e capacidad di sinceridad cu nos por tin e capacidad di bisa otro e cosnan pedagogicamente sin kibra pasobra nos tin E poder di kibra otro ku nos feedback. Nos ta bai break. Ban be, ban break. Bai break un rato bek. Antes. Nos kurason ta keda den break. Si, keda keda kina. Nos bai bek. No bai leu. 100% lokal Keto Friendly Ice Cream. Side effects ta inkluí, satisfakshon, mas felisidat, trankilidat i un dushi sabor. Keda keto. Paso wak e motibu di komo menshoná e kos di kibra soño ta pasobra ami mes a sinti esei. Mi ta sinti manera mi ta puntra mi mes konchale ta ami, ta mi isla, ta kiko ta faltando ku e ta demotivá mi tin biaha ku mi ta lanta mi no ta promé mi ta lanta manera ora ki mi ta lanta manera ok ban. Ban p'e. E ta manera, e ta keda manera come un tiki di bo, come un tiki di bo, come un tiki di bo. I p'esei mi ta bisa wak, mi ta admirá personanan manera abo, Bosh i otronan ku mi por menshoná den diferente. Área. Áreanan. Bo mi ta bisa mi no tin biaha mi ta puntra kon bo ta hasié. Kon bo ta i i i ami yòn awor siñando mi ta wak pasobra mi ta pasando den dje. E no ta fásil pero e no ta ya si bo tin e boluntat ei di bo mes nada por destrosá bo pasobra e ideanan ta semper floresé. E spiritu ora ku nan ora ku bo ta drenta den un den un kos pa hasié bo ta hasiel ku bo 100% tòg ankes ku bo ta kibrá. Antes ku esaki no ta full bon, pero bo ta bai na i bo ta deliver un kos tòg bon. Anto esei ta e pida ku mi ke keda kuné ku bo sa, si kisas aki aki dies aña mi no, mi tin mi metanan, mi tin e konan ku mi ke hasi, pero si kisas aki dies aña mi no a yega na tur esei, sikiera trahando ku e spiritu ei, mi ta bai laga atras mesun kos ku señor Freddy ta hasiendo. Anto bai papia mi bek koncha di wak, e manera aki hasi tur esei. Tur esei anto esaki la ya. Esaki Pero el a ok. crea, el a lanta tur esei. Pero ok, pa papia otro cos valioso, un punto hopi valioso cu bo ta bisa cu tin biaha bo ta lanta sin gana pasobra cosnan no ta facil, pero Un bes ku bo ta konsiente ku realmente kosnan no ta fásil, esei ta e motivashon di mas grandi pa abo miti bo mes. Mi ta drai, mi ta drai riba un di e frasenan ku ora mi tabata den tempu militar konstantemente mi ta hasi uso di dje ku ta, Den bida no tin nada imposibel sino hombernan inkapas. Anto mi ta bisa mi mes mi ta hopi kapas, kapas inkluso ainda di saka di e barita mágiko ku mi ta bisa ku nan ta boga pa kreatividat di saka un tiki magia. Anto e eksperiencia mes. Esei ta un bon sekreto, esei ta un sekreto, e ta un fórmula. E ta un fórmula, si, kada ken tin un fórmula di bida pa por drai, pa alimentá su mesun kurason, pero mi ta bisa kerer es poder. I i nos kier, nos kier, nos kier tantu, nos kier superá. Bida mes no ta fásil, e proseso mes no ta fásil, arte riba su mes no ta fásil. No, no ke men ku arte ta, bo sa kiko ta e mas bunita? Ora bo ta logra algu na unda bo wak ku e tabata a base di un lucha. Pasobra si bo ta hasi algo ku realmente bo tin tur fondo, anto bo no a gosa di dje, ku bo no bo no mira un esfuerso, e no ta real, no tin kurason, anto na final bo ta bisa, ok, kual ta e esensia di esaki si mi no ta realisa mi mes e sakrifisio, e lucha, e sodó, pa ami por bisa mi mi sodó a bendishoná tera, tera a bendishoná ami, e sodó por a krea Burakunan di flur na unda e por un similla por a a kai, brui, despues lanta ku tronkon fuerte, despues mira e frutanan aki por ta inkluso krea otro simillanan, flornan na unda bo por disfruta di dje. Anto mi ta bisa bida no ta fásil, naturalmente, konstantemente semper bo ta bai tin algu pa mehorá. Nos no ta perfecto. Semper nos ta mira otro y midi otro y huzga otro a base di perfeccion, pero nos no ta perfecto. Den e mundo aki nos ta un prolongacion pa asina mes den cada proceso nos busca nos propio perfeccion. Perfec mi ta acorda temponan aya mi no por elabora un frase na papiamento, pero kico nan ta haci? Destruiu inmediatamente. Te no tabata facil. Te ainda, te ainda bo ta haci un fout, bo ta bisa, ah si, pero bo ta. Bo ta papia nos papiamentu un tiki diferente, naturalmente. Den e temponan aya bo tin mester pensa na spañó, vertale na papiamentu. Anto, mi ta kere e práktika ta hasi ku bo por ta un gran maestro. La práktika hasi el maestro. Anto, si den e práktika aki bo no ta kapas o bo no tin e kapasidat di por bisa mi a lucha. Mi a sacrifica p'e. No tabata di facil ey. Bo no tin nada pa evalua. Anto, no busca perfeccion. Arte riba su mes ta perfecto. Naturalmente, un producto ta mester tin su perfeccion, pero e proceso. E parti ey mi ta siñando hopi e ultimo tempo. Pa djis laga los. Laga los. Si si e obra pa bo ta nifica alma, espiritualidad, pa otro lo por representa desequilibrio, unidad, pa otro lo representa un porkeria. Sí, sí, semper. Pero e ta bon pasobra esei ta un espina unda e tin mester wak ku e tin mester yega na nivel ei. Anto nos mester kumsa mira arte pa nos yega na nivel di lokual nos ta mira. Pasobra nos no tin e kapasidat di opservacion. Nos no tin e kapasidat di skucha. Nos no ta skucha, nos no ta mira, nos no ta wak, nos no ta saborea, nos no ta disfruta. Nos kultura mes no sa disfruta. Sí, tin biaha. Tin biaha mi ta mi ta mira ta sona un wals, un tumba, un mazurka, pero hende no ta hasi diferensia, mi no ta wak ku nan ta sintié den nan sanger, den nan adernan, pero ta sona un reggaeton, wow! Sí, ta sí. Sí, sí. Pasobra nos no tin e kapasidat di rekonosé loke ta di nos i loke ta hasi nos riko i tambe diferente. Pasobra un di e kosnan di mas maraviyoso di Aruba ta ku nos tin nos tin nos wals. Wals ta bin di Europa, Colombia tin su wals, Venezuela tin su wals, pero Aruba tin e bendicion cu a arubanisa, nos a arubanisa nos propio cultura. E por tin un influencia di Africa, di Europa, gaita. Gaita mes original di Venezuela, pero nos tin e capacidad di crea cu instrumentonan di gaita, e furrucu, e cuarta, e tambu, di crea diferente ritmonan. Venezuela ta keda cu e gaita, ritmo gaita, pero nos tin e capacidad di amplia. Anto nos tin ku realisá, ku habri nos wowonan pa realisá kon riku nos ta. Anto esei ta hasi ku nos ta un pueblo pober. Realisá kon felis no ta, pero nos ta hasi nos mes un pueblo miserabel, pasobra nos ta drai den e den e miseria, nos no ta drai den den e bendishon ku konstantemente nos tin e klima di mas maravioso di mundu, nos tin e bendishon Di por tin dianan di sol, dianan ku ta inspirá bo, e naturalesa ku ta inspirá bo. Esei ta laf ku abo tin ku siña bo mes esei. Pasobra bo ta kala, si bo traha bo ta traha den por ehèmpel den sektor horeka bo ta wak esei konstantemente kon hende di afó ta bin disfrutá di bo lugá mas ku bo. Asina mes. I nan ta stima bo lugá mas. Asina mes, asina mes. Nan ta mane, oh mi ta ta loko pa bin kinan. Mi ta mi ta anticipando, mi por a drumi cierto anochi, pasobra mi ta loco pa mi bin kinan. Anto abo ta kinan manera bo no ta aprecia loke bo tin. Nos ta mal agradecidos, nos no tin, nos no, nos no tin gratitud. Anto esei mester duna nos e forsa pa protege esaki tambe, pa nos por, pasobra si nos ta nos ta agradecido di loke nos tin, mas forsa nos ta haya pa protege y pa para pa esaki y pa Hacié mas fuerte, toch? Tin arubianonan ku nan ta bisa mi, oh, bo ta di Colombia, bo ta bo ta loko kon bo ta laga un pais asina rico pa abo bin kinan, pero e kien a duna bo e oportunidad di mi, di mi sintimento, mi amor, mi pasion pa un tera ku habri portanan pa mi, habri oportunidadnan, a crea pa mi de mi ya mi tin mi edad, mi mi ta bin di un di un mundo Ku hopi konflikto, temponan ochenta, noventa, temponan ku nos a drai den guera, nos a biba esei. Anto mi a yega na un lugá na unda e tempu ei, na na noventa, mi tabatin e e oportunidat di di wak un paraiso. Pero awor aki nos a kombertí nos paraiso den un infierno, nos no ta realisá ku nos mes ta e esensia ei, e flor ku ta broi. Mi ta hari pasobra ya ku bo tin ku hari pa no yora, pero ta bèrdat. Sí, anto nos ta preferá di biba den un lugá ku tin tur e rikesa pa ta un paraiso, pa nos hasié di dje un pais na unda ta laga hopi di lamentá. Mi ta mira notisianan ku ta ku no ta yena mi kurason, mi ta mira notisia ku ta kibra, mi ta mira diferente puntonan di opinion ku no ta yega na un konsenso. Ki dia nos ta bai yega na realisá respet di otro, ku nos tin e oportunidat di pensa diferente? Nos ta nos tin e kapasidat di mira. Pero nos tin, cada un tin e libertad di mira diferente. Nos tin e capacidad di lesa, pero nos tin e capacidad di lesa diferente. Respeta e otro, e otredad ta importante. Nos no ta pensa riba otro. Prome ami, di dos ami, di tres ami, si ta resta pa mi. Pero y e otro? Ok, y en realidad nos no nos mes como como. Como esencia nos no ta existi, ta e otro ta esun cu ta existi, ta e otro ta esun cu, ok, si bo ta bay den competitivo, lanta espiritu de competencia, e otro ta e motivacion pa bo bisa, ok, mi, mi ta bay wak di dje algo cu no ta cuadra cu mi, mi ta bay purba supera mi mes pa mi no ta manera abo. Of, si mi por reconoce, digo, cu bo tin e capacidad di, di ta leu den pensamento, cu kico mi mester haci, kico mi mester traha pa mi yega na e nivel di pensamento surpasa bo. Pero no, e miedo cu mi ta comparti mi filosofia, mi sabiduria pa otro no surpasa mi pensamento, mi inteligencia, mi creacion. Entonces, esey ta algo cu mi ta bisa nos no ta aportando na e isla feliz cu nos ta promove eyfo cu nos ta. Pasobra nos ta bibando den infelicidad. Nos ta purba cada dia di lanta. Bo ta lanta tin biaha cu frustracion, pero nos tin e oportunidad di cay rodia, bisa Dios danki pa un dia nobo, un otro oportunidad. E sacrificio aki mi ta encomenda na abo, no ta pa mi, e ta pa mi isla, ta pa e desaroyo di mi isla. Enton cunsa pensa cu bo aporte ta balioso no pa bo, pa e isla Aruba cu nos ta stima, cu nos ta canta cu asina tanto amor, cu tanto pasion. Anto pensa riba Aruba, no pensa riba riba e individualismo, riba mi filosofia ta esun cu ta Hopi bal. ta contradeci nan mes kinan, esey ta loke ta pasa. P'esey nos ta den e koe ku bo bo ta promove esei, pero den aktualidat ruman ke abo ta hasiendo pa hasi Aruba mas felis? Òf mas osea òf mas pa ke abo ta hasiendo pa yuda e lugar su progreso? P'esei tambe mi ta bisa bo sa e ku e ta un kos chikito pero ora ku bo no ta bai por ehèmpel e obranan di artenan aki mes nos mes komo pueblo tambe bo no ta bai e film festivals nan bo no ta bai Paso un un koe reggaeton sali na nan ok esei esei ta facil bo sa di con pasobra esei ta un escape awor aki tur hende ta buscando escape ami ta kere tur hende ke scapa for di whatever problems pasobra Aruba ta conoci awor aki cu nos por ta bunito cu tur cos pero nos tin nos problemanan social te Demasiado. Dimas Demasiado. tambe entonces esei ta Demasiado. un factor cu ta Demasiado. cu ta influencia e comunidad pa manera shut down. I nos no ke di nadie aber, nos ke djis traha, traha plaka, anto. Maestro, i bo sa, bo sa kiko ta di mas lamentabel di e problematica social ku nos tin? Ku e remedi ta den man di arte, pero nos no ta mir'é. E bo ta. Ku nos no ta aportando na arte pa por desaroyá un desaroyo, mi no kier hasi komparacion ku mi tera Colombia, pero Medellin tin komunidat, komunidat ku a a sali di problematicanan social ku arte. Nos tin e problematica social, pero ki dia nos ta bisa cu arte ta remedio y solucion pa haci nos yega leu. Pero tambe mi ta kere cu bo a papia algo cu a pone mi corda e frase di Vicente cu ta bisa gusta di otro pero estima y aprecia loke ta di nos. Naturalmente no ta kita oportunidad di disfruta di otro, otro comunidad. Nos, bo sa kico ta e mas bunita di cultura? Reconoce di e diversidad cultural cu nos hay, foral na Aruba, cu nos tin un pueblo multicultural y ademas cu nos ta multitalentoso. Anto gusta di otro, pero estima y aprecia di di loke ta di nos. Y no solamente esey, e frase di nos prome director di Departamento di Cultura, cu tambe a forma parti di nos himno nacional, Hubert Leo Boy, cu ta bisa, Pone e arubiano na altura di su cultura y siña conoce di otro. Pone e arubiano na altura di su cultura, cual cultura? Siña conoce di otro, cual otro? Di otro cultura, di otro. Siña conoce di otro ser humano, siña conoce di nos propio naturalesa. Mi ta kere e trabou ta hopi grandi, mi ta mira cu mi ta den un ya den un buscando mi mi relevo, mi no sa ken lo bini na mi lugar, pero si mi ta mira ahí tras mi ta bisa, oh Dios por manda un persona Ku tin e kapasidat, ku tin un pasion grandi pasobra ya nos ta den un relevo. Sí, mi tambe ta spera pasobra. Ya falta. Manera mi a bisa bo na komienso, e spiritu kiko bo tin ruman, bo tin un spiritu bibu, anto. I e spiritu. Nos mester manera humildi bo. No, pero e spiritu aki ta Aruba. Si bo ta permití pa Aruba brinda bo esei, Aruba ta brinda bo e spiritu ei. Si bo ta bisa, bo ta hasi e pa bo Aruba, no pa abo, no pa bo bolsillo. No pa bo financia. Ey, kere mi Aruba, Dios y patria ta bendiciona bo. No ta yena bo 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 saconan cu placa, pero ta yena bo curazon. Un bes cu bo ta traha pa Aruba, bo ta stim'é, mustra di berdad cu bo ta stim'é. Con mi por mustra cu mi ta stima Aruba? Bisando cu mi ta aprecia mi tera Colombia. Di unda mi ta bini? Pakico? Pasobra no bin bisa mi cu mi ta bisa bo. Mi no ta stima mi tera di unda mi ta bin, mi origen a esun kua forma mi, esun kua duna mi e esencia. Pasobra mi bisa mi ta stima Aruba pero mi no mi ta mi no ta stima mi tera, ken ta bai kere mi? Bo mester stima di unda bo ta bin, reconoce di unda bo ta bin, esun kua forma bo, esun ku ta hasi loke ta e esencia di bo y reconoce tambe e oportunidad ku bida, Dios, destino, yam'e kon ku bo kier, magia. A duna bo e oportunidad di ta den un luga cu hopi hende ta anhela, hopi hende ta soña riba dje. Hopi, hopi hende Latinoamerica no sta den conflictonan grandi kier tin e lugar ta asina oportunidad. caro kinan, bo sa con caro, mi primonan na Santo Domingo nan hende kita aki, mi bisa, ah, bo sta biba, bo sta biba mane, nan hende ta hende rico bo sta ahí abao, Si, si. Te ainda mi ta. Te ainda mi ta rondeando e mata ku ta duna dòlars pasobra nan ta bisa mi bo ta millonario. Eh, bo ta rico ya basta, si no ta kere no, tu e conchale bo. Ah, bo ta hopi famoso, bo tin mester tin hopi plaka, bo ta bo ta hopi famoso. Mi ta bisa un kos ta famoso y otro kos ta popular. Mi por ta popular pero pa mi ta famoso, ora mi ta pidi lef, kere mi hopi hende lo para pa mi, pero tin biaha nan ta nenga mi. Foral despues di covid ku tin biaha mi mester transporta di un lugar pa otro. Si bo tin maskara bo no drenta. No, y no solamente nan tin miedo por ta bo ta contagia. Yeah, yeah. No, Freddy man. Mientras cu den un den un lep mi por contagia otro cu alegria, cu bendicion, pasobra mi curason ta yen di gratitud. Mi ta, ey, bo haci mi vida un poco mas facil. Mi ta yené, yené, pero nos ta egoista. Nos ta hopi egoista. Sí, Freddy man, mi ta mi ta echt spera bo sa cu bo sigui inspira hende pa. Pa bo tin ami ta bon mi ta kuminsá kis hende kuminsá traina manera bo apprentice nan pasobra nan kuminsá kuminsá. No pero tin tin pero kiko ta pasa ku nos ta perdiendo nan pasobra nan ta bai eyfo nan ta sigui desaroyá eyfo nan ta haya e oportunidat eyfo anto nan no ta nenga pero nos no tin nos no tin e kapasidat o nos no tin e siguransa ku Aruba ta bai brinda nan bienestar ekonómiko i ku Tin hopi hende, mi ta bolbe bin den teatro, hopi hende ku lo por tabata grandi den teatro pero nan ta preferá eyfo pasobra eyfo tin e teatro, eynan tin e kondicionnan tékniko, e spil pa reflehá bo mes. Bo sa kual ta nos spil? E reflehonan di glas di outonan ku ta pasa pasobra nos ta train di kaya, letterlijk. Esei ta e realidat. Mi no ta papia mal di Cas di Cultura. Cas di Cultura tin su gastonan tambe, ta caro, pero nos no por tin e bendicion. Y nos no tin e bendicion pa nos paga fondo constantemente pa desaroya eyna cu luz. Hey, nos mester luz, pero unda ta e luz? E luz di luna, tin biaha e luz di solo cu sodó cu nan ni sikiera por wak o e solo ta kita nan energia. Of, manera mi ta bisa, pasobra mayoria di biaha nos ta traina na caya. E ta bon, e tin su bon, e tin su malu. E ta bon si pasobra nos a mustra ku nos por i ku nos no ta laga e koki muri. Pasobra si hopi hende ta kere ku mundo di arte na Aruba ta muriendo, nos ta rosea. Nos ta rosea. I nos ta esun ku ta laga e bati konstantemente. Pasobra Aruba tin artistanan di kalidat, di karakter internashonal. Mi no kier menshona un, pasobra si mi ta menshona un e otronan ta keda afó, pero tin hopi. Mahe mi tin, den mi boca mi tin palabranan, nombernan precioso di hendenan balioso, pero mi, pa respet di e otronan, pasobra no, mi no kier tin un lista cu ta enumerabel. Ay, ki dia nos ta bay bisa Aruba su hendenan di arte ta laga e curason aki cu yama cultura bati, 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 bati cu pasion. Y nos ta lubida cu cultura ta e medio pa uni. Pero ku nos ta bai bisa ku nos tin kultura, promove kultura, si en realidad nos ta dividí? Ki dia kultura mes ta bai uni filosofia, pensamentu, pensamentonan, kontradikshonnan? Mi ta sende radio, mi ta skucha diferente vershon, pero mi no, mi no, mi, mi no, mi no sa den ki direkshon mi ta mira, pasobra ya mi ta poko konfundí. Kiko bo tin ku hasi? Krea bo propio pensamentu. Si bo sa realmente na unda bo ta bai. I manera mi a bisa bo, si bo sa realmente kiko bo kier mira atras, i ora bo mira atras, bo bisa, A bal la pena? E dos konfliktonan aki ku tin bo, tin biaha e hende ta inkliná pa un, tin hende ku ta inkliná pa otro, pero mi kier inkliná, mi kier ta balansá, mi kier bai den un solo direkshon. I kiko ta hasi ku ami ta sigui generá, produsí ta? Ku mi tin un filosofia ku ora mi bai un bankomatiko mi lanta mi salario mi por bisa Dios danki pasobra mi a gané. Esaki ta e motivashon di mas grandi pasobra mi kier sinti mi honesto pa loke ta e fruto di lokual pa ama lucha dia pa dia, oranan pa oranan, temponan extra, pero mi tin e bendishon ku mi no tin kasá, mi no tin yu, mi no tin un responsabilidat grandi, pero ku mi a opta komo Aruba mi mishon pa mi por sigui draai, pasobra mi no tin tempo ora pa ami dediká na e pida baranka aki, pasobra ya mi tin beintisinku aña den servisio i loke mi falta ta dies aña so ku ta bai manera nada. Si den 25 aña ainda mi no a supera mi mes pasobra mi sa ku mi tabatin diferente situacionnan dificilnan ku ku mi mester mehora, mi ta mira den dies aña mi no ta bai logra realmente locual ta. Ban wak! Ami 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 tin bo sa mi no ta mi tin hopi mas speransa awor aki prome mi bisa bera ku no despues di e koe pandemia aki mi sa algo manera kuminsa klik den mi mi tin speransa e ta bai e ta e koki ta enta nada ta djis bo tin ku kere sigui kere Pero e sigui responsabilidad bai i sigui correcto pusha. e responsabilidad ta den e generacion nobo. Si. Pasobra nos nos ta nos ta mira pone pone nos bista riba e generacion cu tin e poder e dominio y nos mester kita e monopolio aki pasobra e generacion nobo tin e palabra. Generacion nobo ta esun cu ta bay draai e koki y mi sa Mester cu nos dirigi ta nan bay bon, mester guia si nan bon. si Mester me dirigi nan bon, si. ta un bon ehempel, lead by example. Semper ta keda bisa tur hende semper ultimo, lead by example. Bo dus ta e ehempel cu abo ke wai na abo mes tin cu haciel. Pasobra hopi bia papia, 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 Si. ta traha mas. Si, nos ta den emergencia, nos ta nos mester ta representa pa cu e hobennan e oxigeno, e oxigeno. Y mi ta feliz ora mi ta draai, danki Dios te ainda mi tin e capacidad di ta den proyectonan hubenil manera Gen di Arte, actualmente Drinder Du cu Popcorn Dancers. Nos tin e e e bista mas amplio di e pasion y danki Dios nos no a perde pasion. Pasobra e cos di pasion ta e cos cu unico cos cu bo no por perde den e mundo di arte ta e capacidad di asombro. Y ya nos a mira algo nos no ta asombra. Nos ta baha cu otro cu ta muriendo nos no ta asombra pasobra mi no mi ta insensibel. No perde bo capacidad di asombro. Papa, mi ta aprecia bo masha hopi mes. Masha danki pa e oportunidad. Semper welcome. Danki, danki di corazon. Semper welcome. Danki di corazon. Guys, tot otro siman. Sta caba. Like, share, subscribe. We'll be back next week. Peace. Señor, saca un di. Hopi bendiciona mi ta sinti. No, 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 no.